Panca Satya ucapang. Duh, né to cening, cening pianak bapa. Manut ri sajeroning daging sastrané, ketah kabaos Panca Satya, to jani tuturang bapa. Utama patut lakoni. Nah, ada lantas ané madan Panca Satya totonan cening, to mula sanang laksanayang, lakonin ri sajeroning cening idup dini di jagaté. Anggén suluh pakedepan. Pinakaning tungtunging tetujon nelebang ané madan satya totonan cening. Pinakaning anggon titi pangancan, sesuluh ri sajeroning nitinin urip. Sajeroning désa makumpul. Satondén jani bapa mapah pepalihan Panca Satyané cening, apanga cening tatas tau. Ri sajeroning makrama désa, Panca Satya ditu mungguh makejang cening. Nah. Jani bacak suang-suang. Nah, né to jani cening pada ajak makejang. Pepalihan Panca Satyané totonan. To jani wacak bapa saka besik. Apang pasti mangda becik mamireng. Mapawiwit sangkaning ngrahat pesan yén to Panca Satya cening. Nah, jani dabdabang ten malu padéwékan ceningé. Pang sida tatas cening miragiang, apa sujatin pepalihan Panca Satyané. Kawit satya radaya. Cening pada ajak makejang. Panca satiané totonan pepalihang raosang bapa. Panca satia hirdaya, tuh ané kapertama cening. Ngamong budi. Yén tibuat satia hirdaya totonan cening sing ja ada lén. Satia tekéning keneh padéwékan nyén to. Nah, jani lanturang bapa. Nuturang arep katekaning I Déwa. Asih tuhu cucut olas. Maka ceneknyané cening, satia tekéning keneh, magehang rasa olas asih, magehang keneh ané cucut, ané polos ri sajeroning angga sarira. Ngardi jagat pangrahayu. Ulih kénkén jeban I Déwa maut saha. Pang sida nyén I Déwa masatia tekéning keneh, ngentikang karahayuan jagaté. Tuar ngitung peteng lemah. Pinakaning cihna ngamagehang ané madan satia hirdaya cening. Pang sida nyén cening lemah katekaning peteng, ngrastitiang jagat apang sida sutrepti. Mangastiti bakti ring negara krama. Ané paling ngrahat raosang bapa katekaning I Déwa satia hirdaya. Ulih kénkén pung setata nyén I Déwa ngrastitiang jagat, makrama apang sida patut, manegara apang sida I Déwa nyalanang ané madan patut. Ping kalih satia wacana. Nah, né to cening, cening pianak bapa pada ajak makejang. Panca satia ané nomor dua, sing ja ada lén tuah satia wacana. Pageh kening munyi. ateges satia wacana sing ja dolén. Apanga sida pageh katekaning pesun raos anaké buka I Déwa. Déné tekan neraos. Nah, buina apanga sida lantas ukudan ceningé pageh tindih arep katekaning pesu ané madan baos. Ngranaya nyama asu. Yaning suba sida pageh katekaning wacana, satia katekaning baos, sinah ngawinayang asung asih kumasih para baraya kantin I Déwa. Pisaga baraya pada lega. Buina bilih-bilih raosang bapa nyén ta cening. Sanak kulawarga baraya kanti sinah seneng lega arep katekaning cening. Mangugane ngranayang elah matingkah. Yaning suba sida pageh baan I Déwa ngagem ané madan baos, ngagem satia wacanané, sinah aluh I Déwa maparikrama, matindak tanduk dini di jagat cening.